Hello students, welcome to aspireacademy. This is Ridip. Today we are going to start our unit 3 of class 11, and in this unit we will be talking about cell, the structure and functions. Now again, আমি যদি এই ইউনিটটোৰ কথা পার্টিকুলারলি কব যাও তেনেহলে চাব লাগিব যে এই ইউনিটটোৰ মেইন থিংটো কি। এই ইউনিটটোত পার্টিকুলারলি আমাৰ ফোকাস কৰা হৈছে cell, structure and function. Now why we need to study about cells? Class 9ত তোমালোকে অলরেডি পঢ়ি আইছিলা যে সেলৰ বিষয়ে আমাক বেসিক ইন্ট্রোডাকশন এটা ক্লাস 9ত আমাক দিয়া গৈছিল, রাইট? সো যদি আমি সেই আন্ডারস্ট্যান্ডিংটোকে যদি আমি মোর ডেফটত জানিব বিচাৰো তেনেহলে ওকে, তো আমি সেলৰ বিষয়ে যদি এটা আন্ডারস্ট্যান্ডিং এটা লব বিচাৰো তেনেহলে ক্লাস 9ত আমি কি পঢ়িছিলো? সেল বিষয়ে এটা স্টেটমেন্ট ইউ অল নো, হেতুক আমি কি বুলি কওঁ? সেলক আমি কি বুলি কওঁ? সেলক আমি কওঁ দ্য ফান্ডামেন্টাল ইউনিট অফ লাইফ। কি বুলি কওঁ আমি? দ্য ফান্ডামেন্টাল FUNDA ফান্ডামেন্টাল লাইফ। তো ফান্ডামেন্টাল ইউনিট অফ লাইফটোক আমি কি বুলি কওঁ? সেল বুলি কওঁ। নাও এগেইন ইয়াত এই স্টেটমেন্টটোৰ পৰা এটা বস্তু বুজি পাইছে যে ফান্ডামেন্টাল ৱৰ্ডটোৱে আমাক কোনটো বস্তু ডিনোট কৰে। ফান্ডামেন্টাল ৱৰ্ডটোৱে আমাক এইটো বস্তু বুজায় যে কিবা এটা বস্তু এটা হৈছে বেসিক কনস্টিটুয়েন্ট। আমি ক'ব পাৰোঁ ফান্ডামেন্টাল ৱৰ্ডটোক ইজ দ্য বেসিক কনস্টিটুয়েন্ট। নাও বেসিক কনস্টিটুয়েন্ট শব্দটোৰ মিনিংটো কি? বেসিক কনস্টিটুয়েন্ট শব্দটো কি বুজাইছে? যে আজি যদি আমি মানে আমি ঘৰ এটা বনাব বিচাৰোঁ, ঘৰ এটা বনাব হ'লে ফাৰ্ষ্ট অফ অল আমাক কি লাগিব? কিছুমান ৰ মেটেৰিয়েলছ লাগিব। সো ৰ মেটেৰিয়েলছ আমাক কিছুমান লাগিব। এই যিখিনি ৰ মেটেৰিয়েলছৰ কথা আমি কৈ আছোঁ, এই ৰ মেটেৰিয়েলছখিনিত আমাৰ কি আহিব? মেইনলি ব্ৰিক্স, চিমেণ্ট, লাইক চেণ্ড, আইৰণ, এইখিনি আহিব, ৰাইট? তো এইখিনিক আমি মিলাই পেলাই বাই গিভিং এ প্ৰপাৰ ফাউণ্ডেশ্যন ষ্ট্ৰাকচাৰ আমি কি বনাম? এটা আমি ঘৰ এটা বনাম, বা আমি ক'ব পাৰোঁ ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ এটা আমি বিল্ড কৰিম। তো আমি এটা ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ বিল্ড কৰিম। চ' এই ৰিলেশ্যনটোত আমি এইটো কথা গম পাওঁ যে দেয়াৰ আৰ ৰিকুৱাৰমেণ্ট অফ চাৰ্টেন ৰ মেটেৰিয়েল, যিবিলাক নহ'লে ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰটো হৈ নুঠিব, ঠিক আছে? তো এই চাৰ্কামষ্টেঞ্চেছত হোৱাট ইউ কেন চে কি যদি আমি চাওঁ যে এখন যদি আমি ৱাল এখন বনাব হয় তেনেহ'লে ইন দিছ ৱাল পাৰ্টিকুলাৰলি হোৱাট উই নিড, ফাৰ্ষ্ট অফ অল আমি ব্ৰিক্সবিলাকক প্ৰপাৰ ছেটআপ এটাত ৰাখিব লাগিব, আৰু ব্ৰিক্সবিলাক যাতে নিজৰ মাজত যাতে এটা কোঅৰ্ডিনেশ্যন মেইনটেইন কৰে তাৰ বাবে উই হেভ টু পেষ্ট ইট উইথ দিছ কম্বিনেশ্যন অফ চিমেণ্ট এণ্ড আইৰণ, ৰাইট? তো ইয়াৰ মাজত আমি বেলেগ বেলেগ কম্বিনেশ্যনবিলাক আমি বনাম। ইয়াতে আমি লেটছে খিৰিকী এখন লগালোঁ। অল দিজ আৰ পাৰ্ট অফ দ্য ৱাল, ৰাইট? চ' আফটাৰ ডেট দিছ ৱাল উইল বি কমপ্লিটেড। তো আমি কৈছোঁ যে অ'কে দিছ ষ্ট্ৰাকচাৰটো তাৰপিছত আমাৰ ফুলফিল হ'ব বা কমপ্লিট হৈ যাব। চেম ৱে হোৱাট ইউ কেন চে এবাউট এটা অৰ্গেনিজিমৰ বডিক লৈ পেলাই আমি কি ক'ব পাৰোঁ? ফাৰ্ষ্ট অফ অল বডি অফ এন অৰ্গেনিজিম। তো অৰ্গেনিজিম এটাৰ বডিটোক যদি আমি এজ এ এক্সাম্পল হিচাপে লওঁ তেনেহ'লে হোৱাট ইউ কেন চে যে সেলক কি কোৱা হৈছে? সেই বডিটোৰ ফাণ্ডামেণ্টেল ইউনিট। অ'কে, নাও ক্লাছ 9ত ইউ অলৰেডি আণ্ডাৰষ্টুড কি আমি যেতিয়া এটা অৰ্গেনিজিম এটাৰ বিষয়ে পঢ়োঁ তাত বেচিকেলি আমি কওঁ যে ইয়াক ষ্টাৰ্টিং পইণ্টটো কিহৰ পৰা হ'ব? সেলৰ পৰা হ'ব। ফ্ৰম দ্য সেল similar function and structure. তো সিমিলার ফাংশন এন্ড স্ট্রাকচার থাকে সেল বিলাকৰ কিছুমান ক্ৰিয়েশ্যন হ'ব পাৰে। দেয়াৰ উইল বি ক্ৰিয়েশ্যন অফ চাৰ্টেন গ্ৰুপছ। অ'কে, চ' এই গ্ৰুপছবিলাকৰ পৰা পাৰ্টিকুলাৰলি কি হ'ব? এটা কম্বিনেশ্যন ক্ৰিয়েট হ'ব। সেই কম্বিনেশ্যনটোক আমি কি নাম দিওঁ? আমি সেইটোক কওঁ টিস্যু। টিস্যুৱে এটা পাৰ্টিকুলাৰ শ্বেপ এণ্ড চাইজ মেইনটেইন কৰে, এণ্ড ফ্ৰম দ্য শ্বেপ এণ্ড চাইজ পাৰ্টিকুলাৰ ফাংচন এটা সেই কৰে। মানে ফাংচন মিনছ এটা কাম। অ'কে, ফাংচন। নাও তেনেকুৱা
সেম ফাংশন কৰা টিস্যু বিলাক লগ লাগি পেলাই কি ফৰ্মেশন কৰে এটা অৰ্গেন ঠিক আছে আৰু এনেকুৱা অৰ্গেন বিলাকৰ এসোসিয়েশনৰ পিছত আমি এটা অৰ্গেন এটা পালো ইয়াতে আমি আৰু এটা অৰ্গেন আমি ক্ৰিয়েট কৰিলো আমি আৰু এটা অৰ্গেন ইয়াতে ক্ৰিয়েট কৰিলো সো এই অৰ্গেনছ বিলাকৰ মাজত যেতিয়া এটা কোঅৰ্ডিনেশন মেইনটেইন হ'ব back and forth then he coordination to pora what we will get a organ system eta ami develop kori ki develop kori ami organ system and from the organ system ami ki pam organism pam so ite context to ki is a to organism or kotha ami kolo these organisms particularly different ki hobo pare shape size or hobo pare right physical appearance different hobo pare so ei guti khini features opra what you can say je cell opra jitu bostu start hoisile from the cell level tak ami jimane complexity ba jimane ami larger form ot sai asu it develop into different shape size or organisms right কিন্তু যদি আমি কওঁ যে ওকে আমি অৰ্গানিজম এটাৰ বেসিক স্ট্ৰাকচাৰটো জানিব বিচাৰো তেনেহলে অল অৰ্গানিজমছ বিলাকৰ ক্ষেত্ৰত देयर উইল বি এ কমন ফিচাৰ হুইচ ইজ সেল তো সেল এজ আ কমন ফিচাৰ হিচাপে আমি ওভাৰঅল স্টাডি কৰিব লাগে তো সেই কাৰণে আমাৰ এই যেটো পাৰ্টিকুলাৰ ইউনিট আছে সেই ইউনিটটোত আমি কিহৰ বিষয়ে ফোকাস কৰিম we will be focusing on the cell structure and function তো কথাটো হৈছে কি সেলৰ স্ট্ৰাকচাৰ আৰু ফাংচন টো আমি এজ এ হলিস্টিক ভিউ পইণ্ট এটা লৈ স্টাডি কৰিম দ্যাট মিন্স আমি যিখিনি স্ট্ৰাকচাৰ পঢ়িম যিখিনি আমি তাৰ ফাংচনৰ বিষয়ে পঢ়িম সেই ফাংচন বা স্ট্ৰাকচাৰ খিনি এজ এ সেলুলাৰ লেভেলত ফৰ অল অৰ্গানিজমছ উইল বি সেম okay then hetu amak eta bahut in depth understanding eta dibo aru hetu bostuk ami jodi ami beleg beleg life forms bilakor cases ot jeti apply korim then we will be amar eta overall eta proper understanding eta develop hobo regarding the life forms that exist on earth jiman life forms exist kori ase tar fundamental structure to khoday goi ki hot end hoy it is the cell to cell ok eta separate entity hisabe soboke common ground eta rakhi jodi ami cell ok study koru tene hole amar jitu understanding hoy etu more better way ulai ahe ঠিক আছে তো হেকারে আমার ইউনিট 3 এর পার্টিকুলার এইম তো হইছে টু স্টাডি অ্যাবাউট দ্য সেল স্ট্রাকচার এন্ড ফাংশন ঠিক আছে নাও আন্ডার দিস ইউনিট যেনেকে এনসিইআরটি বুকখন বেলেগ বেলেগ ইউনিটত ডিভাইডেড কৰা আছে ইউনিট 1 ত আমি লিভিং অর্গানিজম ডাইভার্সিটি ইন লিভিং অর্গানিজমৰ বিষয়ে আমি পঢ়ো তাত আমি দ্য লিভিং ওয়ার্ল্ডৰ বিষয়ে পঢ়ো তাত আমি বায়োলজিক্যাল ক্লাসিফিকেশনৰ বিষয়ে পঢ়ো দেন থাৰ্ড চেপ্টাৰত আমি কিহৰ বিষয় পঢ়ো প্ল্যান্ট কিংডমৰ বিষয় পঢ়ো ফোৰ্থ চেপ্টাৰত আমি এনিমেল কিংডমৰ বিষয় পঢ়ো তো ওভাৰঅল ডাইভাৰ্সিটি ইন লিভিং অৰ্গানিজমছত আমি ওভাৰঅল কি পঢ়ি আছো অল দ্য লাইফ ফৰ্মছ that exist around us he life forms bilakok ami scientific way biological context ot keneke পঢ়িব লাগে তাৰ understanding to ami develop kor to yat particularly unit 3 ami cellor structure or function er বিষয় পঢ়িম to yat তোমালকে মন কৰিছা যে structure বুলি যেতি আমি কৈছো that means there is a certain level of complexity definitely involved hoise hekhini বিষয় আমি বেলেগ বেলেগ চেপ্টাৰত ডিকোড কৰি পেলে পঢ়িম first of all yat jitu chapter 8 ase that chapter is about the introductory part jitu বিষয় আমি already some sort of knowledge আমি জানো but yat আমি tar more advanced level of আমি informations kini yate আমি deal korim to chapter 8 ot amar particularly kihor বিষয় আমি পঢ়িম cell the unit of life that means আমি jitu the fundamental unit of life bili class 9 ot jitu chapter paisilu tari extended version ki hobo cell the unit of life তো সেল দা ইউনিট অফ লাইফ চেপ্টাৰটো আমি হে কাৰণে সেই ওল্ড আমাৰ যিমানখিনি নলেজ আমি জানো অলৰেডি সেলৰ বিষয়ে তাৰে এক্সটেন্ডেড ভাৰ্সন বুলি আমি ক'ব পাৰো গতিকে ইয়াত আমি সেইখিনি বিষয়ে পঢ়িম গতিকে এই চেপ্টাৰটো পঢ়োতে আমাৰ বহুত ইজি লাগিব লট অফ ইনফৰমেশন ইউ অলৰেডি নো আৰু যদি তোমালকে পাহৰি চাও তেনেহলে আমি সেইখিনি বস্তু একদম বেসিক স্ক্ৰেচ লেভেলৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰিম তো ফ্ৰম চেপ্টাৰ 8 আমাৰ আন্ডাৰষ্টেণ্ডিং টু ওভাৰঅল সেলৰ ওপৰত কমপ্লিট হ'ব ঠিক আছে নেক্সট চেপ্টাৰটো কি হ'ব চেপ্টাৰ নম্বৰ 9 which is the biomolecule now again biomolecules eta chemistry related eta word but it bio শব্দটো কি বুজাইছে bio শব্দটো বুজাইছে যে biological world খন বনিব হলে there are molecular level ত যদি আমি চাব যাও তেনে হলে all life forms actually nothing but chemistry কিয় chemistry ইয়াৰ coordination টো আমি এই ষ্টাডিটোৰ পৰা গম পাম তেতিয়া let's say আমি জানো যে biological world ত আমি life forms এটাৰ বিষয় পঢ়িব লাগে আমি কিহৰ বিষয় পঢ়িব লাগে আমি let's say life forms এটাৰ বিষয় পঢ়িব লাগে নাও লাইফ ফৰ্মছ এটাৰ ওপৰত পঢ়িব যাতে ফাৰ্স্ট অফ অল আমি এটা অৰ্গানিজম ললো এজিউম কৰিছো যে তোমালোকে কিছুমান ইনফৰমেশন অলৰেডি জানা
তো আমি এটা অৰ্গেনিজম ললোঁ এতিয়া এই অৰ্গেনিজমটোৰ কেছেছত আমি ফাৰ্ষ্ট অফ অল কি ক'ব পাৰোঁ যে এই অৰ্গেনিজমটোৰ বডি চেলেৰে বনিছে ৰাইট এইটোতো আমি বেছিক ইনফৰমেশ্যন জানোৱেই চেলেৰে বনিছে বাট আমি জানো যে আমাৰ বডিৰ চেলৰ ভিতৰত দেয়াৰ ইজ এ পৰ্চন সেই পৰ্চনটোক আমি কি বুলি কওঁ নিউক্লিয়াছ অফ চেল দিছ নিউক্লিয়াছ অফ চেলটোৰ ভিতৰত যদি আমি চাওঁ দেয়াৰ ইজ দ্য প্ৰেজেঞ্চ অফ হোৱাট দ্য প্ৰেজেঞ্চ অফ ক্ৰমেটিন অ'কে দ্য ক্ৰমেটিন যেতিয়া চেলৰ ডিভিজনৰ ষ্টেজ আহিব ইট উইল ডেভেলপ ইনটু ক্ৰম'জম না এই যিটো ক্ৰম'জম হয় পাৰ্টিকুলাৰলি আমি ক্ৰম'জমৰ কেছেছত এটা বস্তু ক'ব পাৰোঁ যে দিছ ক্ৰম'জম কিহেৰে কম্পজিশ্যন হৈছে DNA দিছ DNA ফুল ফৰ্মটো কি DNA ফুল ফৰ্মটো কি ডিঅক্সি ৰিবো নিউক্লিক এসিড সো ডিঅক্সিৰিবোনিউক্লিক এসিড ইয়াৰ পৰা আমি কোনটো বস্তু কনটেক্সট বনাব পাৰো যে DNA ৰ ষ্ট্ৰাকচাৰটো ডিঅক্সিৰিবোনিউক্লিক এসিড নাও এগেইন ইয়াত এটো কি ফৰ্মেশন আহিলে ইট ইজ দা কেমিস্ট্রি সো পার্টিকুলারলি আমি যেতিয়া কেমিস্ট্রি ওয়ার্ডটোৰ মিনিংটো ইয়াতে মই দিয়াৰ ৰিজনটো কি যে এই যেটো ডিঅক্সিৰিবোনিউক্লিক এসিড আছে ইয়াৰ যেতিয়া আমি কম্পোজিশনটো চাওঁ এগেইন DNA ডিসকভাৰী আজিৰ পৰা 70 ইয়াৰ্ছ মান আগত হৈছে তো তেতিয়ালৈকে আমাৰ কি আছিল আমাৰ ওভাৰঅল আন্ডাৰষ্টেণ্ডিং এবাউট দ্য সেল ইজ ভেৰি লিমিটেড যেতিয়া আমি ইলেক্ট্ৰন মাইক্ৰোস্কোপ ডিসকভাৰ কৰিলো তেন আমি সেলৰ ভিতৰত থকা নিউক্লিয়াছৰ ষ্ট্ৰাকচাৰটো আমি চাব পাৰিলো যেতিয়া আমি নিউক্লিয়াছৰ ষ্ট্ৰাকচাৰটো চালো তেতিয়া আমি আন্ডাৰষ্টুড কৰিলো যে একচুয়ালি DNA হৈছে আমাৰ মেইন জেনেটিক মেটেৰিয়েল নাও এগেইন DNA ৰ পাৰ্টিকুলাৰ শেপটো কেনেকুৱা So this is the shape of our DNA. Now this is the DNA. So DNA composition to jeti ami salo tene hole ami palo je it is composed of certain chemical or bonding. Ki hoy these are all chemical bonds. See eta life asile life tour ami basic structure to bikhoy jeti ami with the help of our technology ami jeta jimane bhitorle golo then we found ki ultimately ei jitu লাইফ ফৰ্মছৰ এটা বেসিক ইউনিট মানে জেনেটিক মেটেৰিয়েল বুলি আমি যাক কৈছো সেই জেনেটিক মেটেৰিয়েলটো ইভেন কিহেৰে কম্পোজিশন হৈ আছে কেমিক্যাল বন্ডিং ইন কেমিক্যাল বন্ডিং হোৱা মানে আমি আলটিমেটলি তাত কি পাম কেমিক্যালস কম্পাউন্ড পাম তো পাৰ্টিকুলাৰলি কেমিক্যাল কম্পাউণ্ডৰ বিষয়ে যদি আমি ষ্টাডি কৰিব যাওঁ তেনে হলে কি থাকিব ইয়াতে নাইট্ৰজেন হাইড্ৰোজেন ফসফৰাছ অল দিজ আৰ কেমিক্যাল okay now again most of important carbon okay now chemical formation je all life forms exist kore he bostu to ami aru eta context par gom pao jeta life forms eta dead hoy tar body to jeta ami burn koru ba let's say decompose hoy then again each and every component of the body actually hetu ki here bonise formation by different chemicals even life forms sustain koribor babe we need oxygen and this oxygen again ki hoy eta chemistry compound thik ase then all the minerals vitamins jibilak amar body essential those vitamins or composition jodi ami saw then again these are all chemistry related compound so what you can say life eta jeti ami study koru tetia hole amar ketaman basic topic ahead that topic is particularly the life boli ami jak koisu actually all living organisms se hog non living e hog they are attracted by the force of attraction so etu kuntu subject matter or part hoy it is the part of physics so physics each and every bostur uporote ki hoyese work kori ase so every life forms jodi ami saw starting from biology the biological world ami tak jete breakdown korim then biology pora ami tar underlying constituency goi pela ami ki goi pao je everything is actually chemistry the chemistry belek combination of biology formation is now this chemistry again jodi ami yak jodi saw chemistry jibilak atoms molecules ase molecules bilakor majot there is a force of attraction and there is a universal law jikhini guide hoise to hekhini bostu actually kuntu topic or part it is a part of physics
So that means there is a correlation between the biology, chemistry and physics. বুজি পাইছে নে? তো সেই কাৰণে আমাৰ যেটো চেপ্টাৰ নম্বৰ 9 আছে সেই চেপ্টাৰ নম্বৰ 9 অন সেই কাৰণে আমি কিহৰ বিষয় পঢ়িব লাগিব বায়োমলিকুলছ বিলাকৰ বিষয় পঢ়িব লাগিব যিবোৰ একচুয়ালি কি হয় ইট ইজ দ্য পাৰ্ট অফ দ্য সেলুলাৰ ষ্ট্ৰাকচাৰ তো আমি এনেকুৱা ধৰণৰ বায়োমলিকুলছ বিলাকৰ বিষয় পঢ়িম যেটো একচুয়ালি আমাৰ সেলৰ ওভাৰঅল আন্ডাৰষ্টেণ্ডিংটো এটা বেটাৰ ওয়েত আমাক ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰে ওকে তো এটো হ'ব আমাৰ বায়োমলিকুলছৰ ষ্টাডি পাৰ্ট থাৰ্ড topic will be the cell cycle and cell division okay কাৰণ আমি জানো যে মাল্টিসেলুলাৰ অৰ্গানিজম cell levelত নাথাকে it again different cell combine to form a different structure so cell cycle and cell division chapter to particularly আমি সেই টপিকটো পঢ়িম যত আমি এটা লাইফ ফৰ্মছ আছে সেই লাইফ ফৰ্মছটো ফৰ্মেশন হোৱাৰ বিগিনিং ষ্টেজটো আছিল যে সেলৰ ডিভিজন হৈছিল সেলৰ ডিভিজনটো পাৰ্টিকুলাৰলি আমি পঢ়িব গলে আমি সেলৰ ওভাৰঅল লাইফ সাইকেলটো পঢ়িব লাগিব আৰু সেই সেলৰ কি টাইপস অফ ডিভিজনৰ ফলত লাইফ ফৰ্মছ এটা এক্সিষ্ট হয় হেতুৰ বিষয় আমি চেপ্টাৰ নম্বৰ 10 ত আমি ডিটেইল লৈ পঢ়িম ঠিক আছে তো আমাৰ কাৰণে এটা নিউ টপিক কি হৈ গল সেল সাইকেল এন্ড সেল ডিভিজন এন্ড এগেইন বায়োমলিকুল the cell the unit of life or বিষয় আমি অলৰেডি we know lot about this আমি সেল অৰ্গানেলি বিলাকৰ বিষয় অলৰেডি পঢ়ি আইছো মাইটোকন্ড্ৰিয়া লাইক সাইটোপ্লাজমে হোক নিউক্লিয়াছৰ বিষয় হোক ৰাইবোজমৰ বিষয় হোক বা protoplasm all those words we already familiar with that's why আমাৰ chapter number 8 to deal কৰোতে ইমান difficult নহব ঠিক আছে সো ইয়াত আমি বেসিক্যালি এই ইউনিটটোত আমি মেইনলি আমাৰ ফোকাসিং পইণ্ট যিখিনি আছিল সেইখিনি জাস্ট মই ডিসকাস কৰিছো এইখিনি বিষয় তোমালোকে ইয়াৰ পৰা পঢ়ি ল'ব পাৰিবা তো তোমালোকক সেই ওভাৰঅল আন্ডাৰষ্টেণ্ডিংটো হেল্প হৈ যাব ঠিক আছে সো নেক্সট ডিসকাশন যদি আমি কৰিব যাওঁ তেনেহলে আমাৰ ইয়াত কাৰ বিষয় লিখা আছে G.N. Ramachandran. G.N. Ramachandran or born kit 1922 to 2001. So cell related chapter over there a huge contribution. Let's talk about it. So first of all, he is an outstanding figure in the field of protein structure. Again, protein eta amar ki hoy gol body eta important constituent matter. So protein or structure to jodi ami study korbo jao again it is the part of chemistry. Okay. So protein or structure over bahut contribution agbaisile G.N. Ramachandran ne was the founder of the Madras School of Conformational Analysis of Biopolymers. See again these words are very complex but just remember ki biological world ami actually jete ami biomolecular chapter to bikhoy pohim ba anyway ami jete constituent structure to bikhoy pohibo jam je ami yar structure to janibo bisaisu tetia almost amar overall chemical bonding and hebilakor bikhoy ami pohibo laibo so tare eta part hoise the study of biopolymers okay his discovery of the triple helical structure of collagen published in Nature in 1954 and this analysis of the allowed confrontation of proteins through the use of Ramachandran plot. See you can google about this to yaar upor tomalage informations and videos YouTube and google ot pai jaba thik ase you can search about it to ami basically more detail with yat nukhuma let's talk about the other topics. He was born on October 8 1922 in a small town not far from Cochin on the southwestern coast of India. His father was a professor of mathematics at local college and thus had considerable influence on shaping Ramachandran's interest in mathematics. So obviously mathematics interest of my father is responsible his story to gole then after completing his school years Ramachandran graduated in 1942 the basic information ayato ame focus kori malam ne so ki gole he received a PhD from Cambridge University in 1949 while at Cambridge Ramachandran met Linus Pauling and was deeply influenced by his publications on models of the alpha helix and beta sheet structures that directed his attention to solving the structure of collagen. See you can also google about this thing alpha helix and beta sheet. Okay, he passed away at the age of 78 on April 7 2001. Ekhini ase basic information because এনেকুৱা ধৰণৰ ষ্টাডি পাৰপজতে আমি অলপ আমি কি কৰিম বায়োমলিকুলছ এ হক বা সেল ষ্ট্ৰাকচাৰ চেপ্টাৰত আমি ডিল কৰিম ঠিক আছে নাও this is our first chapter which is cell the unit of life now a chapter to main fundamental theme ki a chapter to start hoise from this topic 8.1 which is what is a cell ki hoy hetur upor amar yate question okay second ami ki pohim cell theory bikhoy pohim already class 9 ot cell theory bikhoy eta basic understanding amak dia hoisile yat ami olop more detail with cell theory bikhoy pohim okay third topic is an overview of cell সেলৰ ওভাৰঅল ষ্ট্ৰাকচাৰটা বিষয় আমি পঢ়িম ওকে ডিফাৰেন্ট টাইপস অফ সেলস কি কি আছে তাৰ ভিতৰত আমাৰ লাষ্ট টপিক অফ দ্য ডিসকাশন ইজ দ্য prokaryotic cells and the last topic is the eukaryotic cells এখিনি হৈছে আমাৰ the cell the unit of life chapter টোৰ মেইন কি হাইলাইট
ঠিক আছে নেক্সট তো cell related আমি এটা কথা ক'ব পাৰোঁ যে all organisms are composed of cells some are composed of single cell and are called unicellular organism while others like us composed of many cells are called multicellular organism তো cellৰ structure-টোক আমি যদি first of all চাওঁ যে যিবিলাক organism এটা cell-ৰ বনিছে তাক আমি uni means one আৰু multi means many so uni and multicellular organism হিচাপে আমি cell-ক divide কৰিব পাৰোঁ so organism আমি unicellular organism বা multicellular organism বুলি কম based on the numbers of cell if cell যদি এটা থাকে তাক আমি কম unicellular যদি cell যদি one more than one থাকে তাৰ composition হয় that is multicellular ঠিক আছে এই দুটা হৈছে now yet কৈছে যে what is a cell now yet question দিছে যে unicellular organisms বিলাক particularly capable of কি independent existence and performing the essential functions of life now again যদি আমি চাওঁ unicellular organism mean কি one তো আমি যদি এটা সেল লৈছো আৰু এই সেলটোৰে যদি এটা অৰ্গানিজম বনিছে তেনেহলে এই সেলটোৱে কি হ'ব অল ফাংশনস কৰিবৰ বাবে ৰেসপন্সিবল হ'ব তো একাৰণে ইয়াত কৈছে যে কেপেবল অফ ইন্ডিপেন্ডেন্ট এক্সিস্টেন্স যে ইউনিসেলুলাৰ অৰ্গানিজম বিলাকৰ সিঙ্গল সেলটোৱে ইন্ডিপেন্ডেন্টলি এক্সিস্ট কৰিব পাৰে বাট মাল্টিসেলুলাৰ অৰ্গানিজম বিলাকৰ যদি আমি সেল এটা পিক কৰো তেনেহলে সেই সেলটো ইন্ডিপেন্ডেন্টলি এক্সিস্ট কৰিব নোৱাৰে কাৰণ কিয় সেই সেলটোৰ পাৰ্টিকুলাৰ ফাংশনটো কি হ'ব it is coordinated with the other cells of the body that's why multicellular organism bilakor cell to olop beleg and unicellular organism or cell to independently exist koribo pare second thing is performing the essential function of the life now again jehetu cell to nija life hoy to unicellular organism or a particular cell to all the functions that are essential for the survival of the organism e particularly etu bostu teneke sustain hobo thik ase so et ki kobo ami cell is the fundamental structural and functional unit of all living organisms jehetu cell eta nije independently performing koribo pare okay so he karone cell ok ami particularly ki ko it is the fundamental structural and functional unit of all living organisms ঠিক আছে next topic to amar ki hele ki dile je Anton von Leeuwenhoek see you should highlight all these important points jikhini moi eta underline koru যে Anton von Leeuwenhoek first saw and described a leaf cell see that cell নহয় Leeuwenhoek আমি living cell or identification or কাৰণে আমি represent কৰো যে Anton von Leeuwenhoek was the first who saw the describe saw দেখিছিল আৰু describe কৰিছিল যে living cell এটা কেনেকুৱা হয় okay then later কি হল Robert Brown later discovered the nucleus so cellৰ ভিতৰ nucleus Robert Brown এ discover কৰিলে okay then the invention of the microscope and the improvement leading to the electron microscope reveal all the structural detail of the cell to ami basically cell etar bitorat ami cell etar nucleus to identify korilu but cell etar all those organelles and again nucleus to bitorotu je if there is an important structure jitu ami later time of DNA boli kolo the DNA is particularly accessible hol ba ami keneke sini palu DNA to ase boli by the discovery of electron microscope okay now let's come to the topic of cell theory it is cell theory bishoy ami ki jano basic to ami gom palu cell kone discover korile and all that now let's talk about cell theory in 1838 Matthias Skilden and German botanist examined the large numbers of plants and observed that all plants are composed of different kinds of cells which form the tissues of the plant so tissue formation by the combination of different types of cells etu bostu 1838 ot Matthias Skilden identify korile the plants or body different types of cells thake and those cells combine to form tissue ami ohomet tak ki boli kom ku pora ki dis dio kola boli kom to jibilake assamese medium price he bilake janiba je tissue word to ami kihor logot use koru ami cellor ekeloge cell bilak log lagi bahut cell log lagi ki formation kore tissue formation kore okay so plant cell first time plants or body ami etu bostu Matthias Skilden was the first jone etu bostu find korisile the next ki hol at about the same time Theodor Schwann 1838 see 1838 almost the same time right to 1838 a British zoologist ami kar logot bohu animals studied different types of animal cell and reported that cells had a thin outer layer which is today known as
the plasma membrane. See, plasma membrane discovery to tarpora start hol je animal or cell eta ami study korilu koribole golu je cell etar outside layer to there is a membrane. Ei membrane khonok ami kom plasma membrane. ঠিক আছে, plasma membrane. So what he said, he also concluded based on his studies on plant tissues that the presence of cell wall is a unique character of the plant cell. So ami janu je cell or basically boundary cell to protect koribo karone there is a boundary. He boundary to already animal cells what we got the plasma membrane, but tak ami alternative language ki boli kobo paru, cell membrane boli kobo paru. But in case of plant we found a particular shape size, to etuk ami kom ki cell wall. A cell wall khonok ami ki boli kobo paru, extra protective layer boli ami kobo paru, extra protective layer. Extra protective layer. To ei bostu to observe korisile by Skewane. Okay, unique character of plant cell. To unique character of plant cell ki hoy, it is the composition of cell wall in the cell. Now on the basis of this Skewane proposed a hypothesis. Hypothesis or meaning to ki? Hypothesis or meaning to hoise that we are not have the ultimate proof ki etue more true hoy, but etu eta mane ideological theory, mane etu not ideological, it is a theory based on some observation, but hetu is a true hobo hetu no. So that's why hetu kami ko hypothesis. Okay, that ki kole the bodies, you should highlight this point, the bodies of animals and plants are composed of cells and product of cells. Je animal aru plantor body kihere bonise, cellere bonise, aru he cell bilakor product means he cell bilakor division hoy cell bilakor pora overall body to bonise. Gotike the bodies of animal plants are composed of cell and product of cell. To body to cell or he result, product of cell, cell e bonua organism. Okay, so cell is the fundamental thing. Ei bostu to kole the hypothesis of dile that the bodies of animals and plants are composed of cells and product of cell. Okay, product word to ami khoda use koru, multiplication purpose or ami use koru, so yet product to hetu bujais. To ki palo ami tar pora Skeldon and Skewane together formulated the cell theory. Duijone mili ki formulate korile, amar cell theory to formulate korile. Second, this theory however did not explain as to how new cells were formed. So teloke etu he kole je cell eta composed of cells and product of cells, but etu to nokole je cell eta keneke product of cells or keneke eta cell pora beleg eta cell producer ei bostu to upor to kono information nidile. Gotike this theory however did not explain how the cells were formed. So Rudolf Virchow in 1855 first explained that cells divided and new cells are formed from the pre-existing cells. Etuk ami ki boli ko eta word dise omnicellula e cellula. Omnicellula e cellula meaning to ki je a cell which is new is actually originated from the previous cell. Etuk koise Rudolf Virchow. Thik ase. So what he did, he modified the hypothesis of the Skeldon and Skewane to give the cell theory a final shape. So cell theory finally final shape to kone dile. After this understanding and this hypothesis, Rudolf Virchow ki kole the cell theory actually ami keneke buji pao what is cell boli kole cell or upor amar theory to ki hobo je all living organisms are composed of cells and the product of cell. Jiman life forms amar surrounding on ase kihere bonise cellere bonise aru he cell bilakor porai next generation of cell develop hoise. Second statement to ki যে all cells arise from pre-existing cell. Itia ami jitu notun cell paisu he cell tur origination korpora hoise pre-existing cell etar pora hoise, from a pre-existing cell. They all cells arise from a pre-existing cell. এই বস্তুটো আমাৰ 1 and 2 পৰা আমাৰ ক্লিয়াৰ হৈছে. সো সেল থিওৰি বুলি যদি কয় কোনে কলে সেল থিওৰি ইজ দ্য Rudolf Virchow in 1855. He gave the cell theory 1 and 2. Okay, to eto amar exam ot ahibo, remember this. Okay, to amar introductory part ot ami mainly cell theory bikhoy gom palo ami cellor bikhoy first of all the cell theory to final shape kone dile hetur bikhoy ami information gom palo. Now again in this introductory lectures ami unit 2 the cell the unit of life etur bikhoy ami ki bostu pohim hekhini bikhoy mane cell structure and function he particular unit 3
আমি চেলৰ 3টা চেপ্টাৰ লৈ পেলাই আমি আগবাঢ়িম আৰু চেপ্টাৰকেইটাত কি বিষয় পঢ়িম তাৰ আমি বেছিক ইন্ট্ৰডাকশ্যনটো দিলোঁ তাৰ লগতে আমি ফাৰ্ষ্ট চেপ্টাৰ হুইচ ইজ চেপ্টাৰ 8 দ্য চেল দ্য ইউনিট অফ লাইফ তাৰ আমি বেছিক ইন্ট্ৰডাকশ্যনটো ষ্টাৰ্ট কৰিলোঁ ফ্ৰম দ্য নেক্সট ক্লাছ উইল বি কণ্টিনিউ আৱাৰ ডিছকাশ্যন য'ত আমি চেলৰ অভাৰঅল ফিজিকেল এপিয়াৰেঞ্চৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰি তাত থকা বেলেগ বেলেগ কম্পজিশ্যনখিনি কি হয় এণ্ড বোথ প্লেণ্ট আৰু এনিমেল চেল তাত আমি কি ডিফাৰেঞ্চেছ পাওঁ এইবিলাকৰ বিষয়ে আমি নেক্সট ক্লাছৰ পৰা কণ্টিনিউ কৰিম